Ағбандағы табырах имнег полызиин пирҷең станциязар пір кӱнде 300-ке чағын айланыс кірче. Хығыртығларның кӧп сабазы 17 частаң пасти ортых арағы читіре полча. Ӧӧнінде чӱрее ағыры, ханы пӧзік паза сайға кірген, пиртін парған кізілерге сала маңзыри полызығ киректелче. Пу чирде уже 3 чыл тоғынчам. Мында хынығ тоғынарға нимезінең, что парчатхан вызовха син пілбинчезің, но ниме син анда сахтапча, хайдағ вызов полар, хайдағ кізілер син килерзің, анзының мында ол тоғыс хынығ пілдірче меге. Анзының хынчам мин пу тоғыста тоғынарға. 2021 чылда пу станция холына ідӧк хара тастағы служба киріл парған. Анда имҷілернің алты ӧмезі тоғынча. Ікі городты хада алза, аймах хығыртығларға кӱннің сай 22 бригада сыхча. Телефоннаң сығдыратхан чоннаң хараа-кӱнӧрте тӧрт диспетчер палғалыс тутча. Анаң ӱс кӱн пазынаң олар тес хоостыра дежурствоға хатап айланчалар. Прай киректі сменадағы улуғ имҷі хайығда тутча. Станция тоғынҷыларына иң не хатығ чуххан хорғыстығ чуғынҷахтар ан туста пір кӱнде 600 айланыс кірҷең. Тын хабынарда оңдай чох полған. И анда даа бригадалар тынанмин чӧргеннер. То есть оларның, ну, практически прай сутка вызов ла полча. А амғы туста пістің вызов кірчелер, то есть вызовтар хаҷан прай иділ парза, чаҷын тоғыстары прай апарылча, и бригадалар кӧмес тынанмалчалар. То есть нормально обеды полчалар, азыранмалчалар и паза тимненчелер оборудованиелерді, ну, прай тимненчелер, хайди теоретическая подготовка, прай ол тоғыс плановый апарылча вызовтардаң пасха. Пандемия тузындағы тоғысты санға алып, Россия правительствозының чарадиинаң хазнадағы табырах имнег полызиин пирҷең службалар тоғынҷыларының кӱні мӧтчелге ӧнетін кирілген. Аның алнында ол олаңай ла пос аразында таныхталҷаң. Амды чылда ікі хатап, 28 апрельде паза чайғының пастағы айында, имҷілер кӱнінде, алғыстығ сӧстерін истер оңдай пар. Пик хазых ползын тіп сағынчам. Хынчам, чтоб оларның сӧбірезінде прай мағат ползын. Сӧбіреде прай ниме мағат полза, и тоғынҷа тоғызында тоғызы ниик парча. И мин хынчам, чтоб олар постарының профессиясына хынғаннар. И хынчам, чтобы олар постоянно ӱгренгеннер. Потому что пістің медицина, ол, хайди тіпчелер, непрерывное образование. Ӱгренерге хаҷан даа кирек. Ӱгредіг тізең пірдее тохтадылбинча, тоғысха надың наа оңдайлар кирілче. Сағам прай танығлар чаҷында нимес, компьютерде иділчелер. Пістің ам планшеттер, я, ол планшетте вызовты оформлять полчазың, пістің мына вот пу компьютерлерде, получается, ол прай анда пар. Ам электронный подписьтең подписывать полып, ол старший врачтың компьютерінзер алдыра прай килче, ол аны прай сыныхтап кӧрче, анаң позының электронный подписінең идӧк подписывать полча. Республика кініндегі табырах имнег полызиин пирҷең клиника оңдайлығ станция ідӧк чииттерні тоғысха тимнеп айғасча. Пу кӱн Ағбандағы имҷілер колледжінің оол-хыстарына ӧӧн имҷі кӧп тузалығ искіріг читірген. Оларны ідӧк станция тархынынаң таныстырчалар. Мынаңар музей пулуңазын тӧстеп саларға итчелер. Ол пӧгіннең сағам аймах чыллардағы чапсых сомнарны чыыпчалар. Ідӧк мында аймах чыллардағы машинаҷахтар аймағын кӧрерге чарир. Олар техника хайди алысханын чахсы кӧзітчелер. Автопаркта имҷілерні кирек орынға читірерге 30 техника тимде турча. Мындағы тоғынҷылар хараа-кӱнӧрте полызығға маңзырапчалар, кізілер чуртазын алғалчалар. Наталья Табакова, Арсений Симонов, хабарларға.